Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Chief Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacä kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa bäŋuan ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bi kuën yɛ kä bia rɔ̱dun pal piny. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 17 kɛ pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2023. Ma thiecä mɛ bɛ wä kä yɛ yɛn dholi Gaa-jiök diaal, yɛn gaat Gaa-jiök tin pay wä näk kɛ jɛn pay rɛw ɛmɛ. Ɛ wut mi la cɔal kɛ Liec Ba̱ny Kɛt kɛnɛ Guuk Rik kɛ Nuɔɔr Kuɔn kɛ Go̱ny Cuɔl mi Thiaŋ. Ma thiecä mɛ a wä kä yɛ yɛn gaat Gaa-jiök tin ca nöŋ ko̱r ɛmɛ tin ca gɔany. Ɛ wut mi la cɔal i̱ Liec Ba̱ny, Duer Cuɔl Kuɔr, Go̱ny Cuɔl mi Thiaŋ, ɛn Guuk Rik ɛn ɛ gaat kam Kinyɛ kɛnɛ Uganda. Ɣä wuni kuanɛ jɛ pɛl ɛn ɣöö i̱ ŋakdä nɛmɛ. Cia yuɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn dholi ciɛ waŋ waŋdiɛn ɛ tɛny kɛ kɛ naŋ kɛ ti naŋ kɛ lia̱a̱ ro̱o̱l Gaa-jiök. Kɛ wut mi la cɔal i̱ Duer Cuɔl Kuɔr ɛ pay kuany pan kä jɛ. Ro̱o̱l Gaa-jiök. Mɛn dee kulɛ lar ji̱ ji̱ Liec Ba̱ny. Yɛn ɛ Guuk Rik kɛ Nuɔɔr Kuɔn kɛ Go̱ny Cuɔl mi Thiaŋ kɛ gua̱ndun ni Duer Cuɔl Kuɔr. Lacdu ro̱o̱l Gaa-jiök bɛ thil kam. Bakɔ Pi̱i̱tɔr Thok Col bakɔ la̱tdɛ gɔaa bɛ wä lɔcdɛ kɛn gaat Gaa-jiök diaal tin ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛmɛ i̱ cɛ ben ɛ la kamdan ɛ ŋi̱ny kɔn Gaa-jiök kärɔ̱. Bi Thok Col liɛl wun ŋɔth ɛ gɔaa. Thok Col, ma thiecä mɛ bëë kä kɔ kɔn gaat Gaa-jiök diaal tin te raar outside world. Ɛn ni gat kɛ jiök mi la jiäk i̱ puc ɛ biɛ jiäk ɛ biɛ jiäk ɛ la ɣöö ciɛ käp ko̱r kiɛ ciɛ käp nikɛ thilɛ thiec jɛn ŋɔth liɛl man. Ɛn a ɣän surprise ɛlɔ̱ŋ kɛ wut mi la cɔal i̱ Liec Ba̱ny kɛnɛ Guuk Rik kɛ Go̱ny Cuɔl mi Thiaŋ. I̱ ca rɔ̱diɛn jek i̱ gɔany kɛ gaat Gaa-jiök, nöŋ kɛ gaat Gaa-jiök kumɛ. I̱ yɛ wa näk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wa family kɛ nhiam. Community. Bi kulɛ wä kä government. Mi cɛ ku nyan ɛ puc ɛ ɣöö cɛ ku thil cap ɛ ci ka kɛn nyin ka̱a̱cni kɔn tëë kɔn Gaa-jiök tëë lɔ kɔn raan alä nhiamdan. Ciɛ kɛ jɛn ŋuɛ̈t ɛn cäth ɛn cär kɛ gɔɔk ɛn cär kɛ buliak ɛn cɔal i̱ Gatwec Gatkuɔth. Ëë canɛ lath nhiam mëëdan i̱ Gatwec Gatkuɔth, i̱ Gatwec Gatkuɔth. Jɛn nɛ ci ben lac ni jɛn i̱ cäŋ. Känɛ wä lac dɔɔr. Thok Col ci gat kɔn diaal cikɛ bi lac ni cäŋ ni duëël, cikɛ lac duëël lan kɔn Gaa-jiök. Ma thiecdä kiɛ ma thiecdä ɛ ɣöö ram mi ci käp thilɛ ɣöö ba yɛn, thilɛ ɣöö i̱ tëëdi ŋɔth liɛl man. Liec Ba̱ny ŋäcni jɛ gɔaa. Bakɔ liɛl ŋɔth kɔn Gaa-jiök. Guuk Rik bakɔ liɛl ŋɔth. Nuɔɔr Kuɔn bakɔ liɛl ŋɔth. Duer Cuɔl Kuɔn bakɔ liɛl ŋɔth. Go̱o̱ny Cuɔl mi Thiaŋ bakɔ liɛl ŋɔth. Ɛn ram. Ɛn raan mi ci rɔɔdɛ mat kä lia̱a̱ Gaa-jiök di̱i̱t ɛmɛ mɛ ci ɣa̱l bɛ näkɛ. Kɛ tɔt. Kɛ mɛy. Bakɔ liɛl wun ŋɔth. Ɛ yiëë raan mɛ ram na ka̱n ciötdɛ neemni bakɔ liɛl wun ŋɔth. Ko̱r ɛmɛn te min jɛ bi la ko̱r dec ni bɛ kua̱k kamdan kɛ yɛ yɛn ji̱ kuany lual thuan ci rɔɔdiɛn jek. Tin cieŋ wi̱c ya̱r a diw ja̱a̱ŋ in te kä kuany lual thuan, I mean, tin ci rɔɔdiɛn jek wi̱c ya̱r a diw. Lacdun bɛ thil kam kä ni da̱rɛ wä ti̱ni. Bɛ rɔ wä ciötni kä lo̱ny dee yuëël, bɛ rɔ wä ciötni kui̱c min raan kä gum. Bɛ rɔ wä ciötni kä thorow. Bakɔ liɛl wun ŋɔth. Canɛ jɛ ɣɔn ëë dee ni li̱p ɛn gua̱a̱mɔ, but ɛ jɛn ɣöö ram mi ca yieen ɛ Thok Col bɛ liɛl ɛ ŋɔth. Cakɔ ciöötkun jiäkä cakɔ yɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ ɣän ni la̱t ɛmɛ lät yɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ma thiec wëë kä kɔn ji̱ opposition kɛ SPLM-IO tin la delegation ni tin kɔn ti te kä Addis Ababa. Kɔn banɛ ti banɛ mɛn la duŋdan mɛn la ruacdan banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi bi wi̱i̱ obstacle kä meeting kiɛ kä peace ci kɔn ɛ gɔr. Tha̱a̱ŋ opposition ni diaal ɛn tämɛ mɛ tekɛ kä ɣöö tekɛ kɛ nyinkiɛn ti jäl kɛ kɛ ti dee duŋdan ɛmɛ bä dee nyun ɛ kɛn kɛ kɛ mi cia ku mat yɛn da̱ŋ bäŋuan diaal. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ɛ nhɔk bä mɛn da̱a̱n ɛ jäl kɛ kɔn ji̱ SPLM-IO ni te kulɛ tekɛ mɛny kɔs. Ci kɛn ɛ go̱r bä. Kɛ ɣöö wuɔc wut ɛmɛ la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɛ ciɛ jɛn ɛ te wi̱i̱dɛ kɔn bɛ rɔɔni kɔn ji̱ opposition. Ciɛ jɛn ɛ wä kɔn ŋa yɛ kɛ peace. Salva Kiir Mayardit go̱o̱r nɛy ni wec mɛ wëë kɔrɛ jɛ lar yak ɛ gua̱a̱r di̱t ni pek ni ɣöö cä wä dee wec. Ɛ luny raar ɛmɔ ciɛ la̱tdu. Wuɔc wut mi yɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ciɛ jɛn the object kä nɛy ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö cärɛ bi luɔt kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ cärɛ bi luɔt. Ciɛ mi dee pi̱i̱th ɛmɔ wä ya̱r kɛ jɛ. Go̱o̱r nɛy ni ɣöö tëëkɛ wei mi bakɔ wä rɛc kɛ jɛ a bakɔ loc rɛc kä Jubɛ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛy ɛ. Gaat cuckɛ kä kɛmni. Gaat cuckɛ kɛ buɔth. Kɔn go̱o̱r nɛy ni kuɛl mi wee nɛy dee wec. Kuɛ wä cɛ cäth yak ɛ yɔɔk ciɛ la̱t mi go̱o̱r nɛy ɛn ɛmɔ. Pen ni wee wäkɛ dee wec kɔn ji̱ SPLA-IO. But ɛ jɛn wee ca dee ca bi mat. Thilɛ tharat nɔmɔ, thilɛ mat mi ba mat dec. Ami ɛ jɛn dee Riɛk Macar tekɛ jakä South Africa wä cɛ bi ben ala vice president, thilɛ dec mi matkɛ. Our security kɔn ji̱ SPLM-IO bɛ yiëk tekä tetda, bɛ te tet käda, cɛ bi te tet kä Salva Kiir Mayardit ni modern regime. No, yɛ bi tuɔɔk. Revitalization peace ɛmɛ mi ɛ duŋ 2015 ɛ ciɛ mi ji̱ di̱t mi ca cak. Ci nɛy kɛɛr kɛ wuɔc Salva Kiir Mayardit a te wi̱i̱ kɔam nɛmɛ cɛ nhɔkɔ. But bakɔ liɛl ɛ wä jɛ kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Kɔn pek ni wä wäkɛ dee wec, ɛn ɛ loc dee wec. Cɛ bi cɛ mëë lar ba ŋi̱i̱c rɛy cuɛ cɔl ko̱ tɔ̱ kɛɛc. I̱ cäŋ ɛ juuc nɛy ɛ bi tec luaac cuɔth kɔn ɛ tuut nyakuandɔ. Nɛmɛ cuɛ bi cɔl J1 wee jak ɛmɛ cɛ bi te, cɛ bi a duŋ J1. Bɛ rɛ wee dup ti gööl ciɛ gua̱a̱r liɛŋ ɛ gɔaa. Gɔɔydɛ wä nɛy wä dee wec mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱k ɛ nɛy wä dee wec. Ɛ Salva Kiir Mayardit wi̱i̱ kɔamdɛ. Vice president da̱ŋ ŋuan kuakä la wä lɛl ŋut dee wec ɛ wec ɛn diɛ nyam lɛl thi̱n ciɛ wec yɔ̱ŋni. Cɛ mi rɛ wec mi rɛ wun ni thi̱n ɛn jɛn ɔ ɛ ɣän ni kɔn ɛ a jɛn nan kɔn ji̱ SPLM-IO a ca riöön a bä nɛy ti ji̱ desperate kɛ go̱r kuäärä. Kɛ min jäl kɛ lɛ ma kɔl lɛ jäl kɛ whatever name is ci nɛy luɔtdiɛn ŋäc. So ɛ a jɛn dan a ca nyun ɛ bia wä kä mi ciɛ jɛn tharɛ Salva Kiir Mayardit a te kuäärädɛ. Kɔn pek ŋi̱i̱n wä wä nɛy dee wec but ca dec ɛ mat kɛ dec Salva Kiir Mayardit. Period. Is our security. Ɛn bä nyimaar ni Nyawut kɛ mi la cɔal i̱ Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ, mi cɔal i̱ Nyaduëël Samuel Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ. Nyaduëël Samuel Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ mɛ ce̱tkɛ diet mɛ ca kɔn kiɛt mɛ dan i̱ la wa. Ɛn bi ber ɛ tɔ̱ raar yɛ Nyaŋuany Thuan mi cua Nyɛböth. Ëëc nya Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ la ɣän ni diaak guɛcä tämɛ. Dee yu jakä wut ɛ bia wut ɛ walɛ. Nyaduëël Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ kä Lɔw. Nyɛ ciɛ naari. Ci Nyaduëël kɔn jiök ɣöö Naath International Radio America mɛmɛ ci puɔ̱nydɛ cuc ɛ, ɛn bä 50% of it bä yuɔr piny, yɛn Nuääri bia 35% of it bia jɛ yuɔr piny. Ci Nyaduëël Ga̱a̱c Tut ɛ lɛl. Ɛ tämɛ ca kɔn ka̱m 35%, ci Nyaduëël ciɛ 50% cɛ ka̱n jɛn kä ruaadɛ. Bi ber ɛ tɔ̱ raar yɛ Nyaŋuany Thuan mi cɔal i̱ Nyaduëël. Bi ber ɛ tɔ̱ raar ci nya Ga̱a̱c Tut mi cɔal Nyaduëël. Nyaduëël Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ message ɛn ci rialikä. Kiɛ kɛ contribution of 50% ɛn ci rialikä kä Naath International Radio. Kɛ ɣöö ji̱n Naath International Radio cɛ puɔ̱nydu cɛ ŋɔŋ kɛ ɛŋu ci kɔn yio̱w yiër piny ɛ kɔn Nuääri kɛ duŋdan mi gɔaa. Wa ci bi rɔɔni 50% kä ti̱ni. Cä Nuääri ka̱m 35%. Wa kuɛ lam bɛ bäm bäm mi di̱i̱t ma tɛɛt. Bi ciötdu te kä document Nyaduëël cäŋ ɛn daan ɛn ba sermon ɛ la̱t kä Naath International Radio America. Kɛ ɣöö ɛ 90% ɛ ci yuɔr piny ɛ kä Naath International Radio Fund. Kä ci Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛ ka̱m 35 kä rɔɔdiɛn kɛ yio̱w ti ji̱ dɔth thok. Gat gat ɣä la̱tdɛ tämɛn bɛ rɔ laŋ mocɛ kɛ mi dɔ̱diɛn ɛ bä cak ni di̱i̱t bi ber ɛ tɔ̱ raar ci nya Ga̱a̱c Tut mi cɔal Nyaduëël. Nyaduëël, thank you very much. Ɛn jɛn cia cu nɛn ɛ yɛn Nuääri yɛn diaal ɣöö ti ram kɛl la ram kɛl duɔ̱ɔ̱r ɛŋo̱o̱k. Mi te tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Tekɛn cɛ lar mɛt dan kɛ kɛn yio̱wdu kuɔ̱r. Tuɔɔkɛ jɛn ni kɛ jɛn pay kɛl of 2017 mɛn tämɛ kuäärɛ kɛ kɛ ci yio̱w pɛn. Ci yio̱w pɛn ala 10,000 but ŋot yio̱w ti $6,000. Ɛ tämɛ ci Nyaduëël 50% of them cɛ kä ka̱n. Cɛ yɛ ka̱m 35% of it. Ci Nyaduëël 50%. Gat cɛ kä ka̱n. Nya Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ. Nya wut mi di̱i̱t mi ŋäc kɔn. Nyaduëël dee jaŋ ji̱ kɛ wut ɛ walɛ bat. Mɛ ci la̱t ɛ bä. Cär mi ji̱n wut ci gua̱a̱k Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ yɛ guɛl. Kɛ ciöt Nuäärä. Ciɛ la̱t kɛ ciöt nath. Kɛ thok nath. Ciɛ la̱t kɛ ciöt nɛɛni ti naath. Jɛn message in gua̱a̱ŋ go̱o̱r ɣöö bä la̱r ji̱n mɛ nyimaar ci lɔcdä tɛɛth kä Naath International Radio. Amɛn bi Naath International Radio pen ɣöö bɛ wä nhial an tämɛ cɛ bi la ji̱n Nyaduëël. Bɛ kua̱k kamdä kɔn ɛ ji̱ NPR News around the Minnesota. Ɛn jɛn ɔ ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ. Yɛn bia tekɛ message ɛ ɣöö the Lutheran Mission Society under the leadership of wun mi la cɔal i̱ Matthew Wi̱i̱ Luɔl Bo̱th. Bɛ tekɛ fundraising party dhɔr mi la cɔl i̱ Omaha kɛ cɔŋ kɛ 10 kä pay 3. Tämɛ fundraising nyimandan ni ba moc kɛ ruɔk ni Regina. Ni Regina mɛ ba moc kɛ ruɔk mɛ la̱t kɛ fundraising party dɛ. Ba la̱t bä kɛ jɛn cäŋ kɛ 10 kä pay 3. Dhɔr la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Kä nɛy ti kɔn ɛ lät ɛ cɛ ciöötkun ka̱m nyɛ cäŋɛ dan. Ɛ gat mi la cɔal i̱ Rebecca Nyɛtaŋ Mɛt. Alo Nyɛtaŋ Mɛt bia jɛ contact kɛnɛ tha̱a̱ŋ mɛni kɔ̱kiɛn mɛrɛ col bethni. Yɛn ji̱ duel kui̱ni diaal ca yɛ invite thi̱n kä ca yɛ lar ɛ cäŋɛ dan ɣöö gat ɛmɛ muɔ̱cnɛ jɛ kɛ ruak kɛ kɔn ci kuɔcnɛ jɛ. Kä wunä laŋä yɛ kɛ ciöt Kuɔth kɛ ciöt Yecu Kritho raan Nadharɛth i̱ canɛ mi la cɔl i̱ life insurance tha̱a̱ny. Muɔ̱cnɛ rɔ kɛ life insurance i̱ wäthni kɔn diaal. Kɛ ɣöö ci Nuääri bi la te tuɔl tuɔl ti kɔn rɛɛk ti kɔn rɛɛk mi bumbum ci kɔn te kä Katum kä ci kɔn te kä Adith kiɛ ci kɔn te kä Africa ti kɔn kä first world. Mi cieŋ na kɛ life insurance thi̱n canɛ life insurance i̱ put on. Yio̱w ti $50 kɛ pay ci kɛn a dee dhal kiɛ yio̱w ti 100 kɛ pay ci kɛn a dee dhal yɛn ji̱ gɔaalu kɛ ɣöö mi ci raan yiɛn cieŋ run ca bi lɛ wä contribute ni cɛ ɛ bi raan dee ŋuɔ̱th kä tɛ̈ lac yɛ no. Ɛ ɣän canɛ nyimandan ni Regina canɛ jɛ moc kɛ ruɔk kɛ ci kɔn ci ku wä kuɔ̱ny ni jɛ. Ɛ ɣän ci bi raan bul. Kä Naath International Radio of America. Here in USA.